Saya udah punya tema untuk acara ulang tahun nanti. Temanya adalah setahun mempercantik wanita Indonesia. Ada yang punya tema lain? Saya, Mbak. Apa? Gimana nanti pas ulang tahun Cewek Holic kita buat konser, kita undang tuh, Mbak, artis-artis papan atas, terus kita jualan aja di situ. Gimana gimana gimana? Bagus idenya, tapi mainstream. Gimana kalau kita jalan-jalan aja, Mbak? Gak ada hiburan. Wih, Pak, Bu, ada apa ini rame-rame? Ini gue sama bini gue diundang makan sama nyak lo. Iya. Makan enak nih. Dalam rangka apa, Bu? Mbok sengaja masak banyak, tapi ndak dalam rangka apa-apa. Cuma Mbok pengen undang Pak Sabeni sama Bu Saripah makan bareng kita. Oh. Kan mereka udah Mbok anggap saudara sendiri. Oh, ngono toh. Wah, makan enak kita. Ya wes, ayo sekarang kita makan sama-sama. Wah, enak ya ada bude. Kalau mau makan tinggal nyendok. Ambilnya bisa banyak lagi tuh. Apa? Duh, Pak Wiku, ini kita ramean loh. Apa ini banyak-banyak? Udah. Lu makan kayak mau mati besok lu. Ini orang kantoran apa habis macul sih? Apa, Bu? Masa benih? Bapak kenapa dari tadi murung terus? Iya, Dep. Gue inget kejadian tadi siang. Kenapa, Pak? Iya, tadi siang gue lewat panti asuhan yang deket sini tuh. Gue lihat keadaannya sangat memprihatinkan. Maaf, memprihatinkan gimana? Oh, itu Mbok Gedungnya, tempat tinggalnya udah pada rusak. Kagak layak pakai. Iya. Anak-anaknya juga pada kurang gizi. Iya, itu dia yang bikin gue sedih, Dep. Gue mau nyumbang, gue lagi kagak ada. Tapi tadi gue nyumbang sih cuma sedikit. Ya, gue minta sama lo, kalau emang lo ada rezeki, lo sumbang dah tuh panti asuhan, eh? Pak, kalau mau ya pasti mau saya, Pak. Cuma masalahnya itu, gaji saya aja pas-pasan, Pak. Belum lagi bantuin, Saipul, lu udah numpang nyusahin sih lagi, Pul. Bu, Walah, Bu. Pagi udah rajin banget tuh. Sambil olahraga, Dev. Sambil ngepel, yo. Berangkat, Pak Dev? Iya, Bu. Iku nunggu Mas Ipul. Lama banget loh. Mas. Duh, buruan ayo. Tumben ngajak aku bareng. Udah ndak ngajak si Sari lagi tuh? Lagi syuting. Oh, pantesan ngajak berangkat bareng. Udah. Ayo, pamit dulu sama Bude. Oh iya. Bu, pamit dulu ya, Bu. Bu, berangkat dulu. Oh iya, Bude berangkat dulu. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bude. Mas Jai. Imelda. Kebetulan dong berarti. Ah, aku juga mau kasih kamu sesuatu. Ada deh. Mau tahu ya? Cara sarapan spesial buat kamu. Ini Mau? Ya aku tahu banget nih. Kamu sering-sering ngasih aku makanan biar nanti aku gendut terus kamu tinggalin aku, ya kan? Hah? Ih. Ya ampun, kok kamu jahat banget sih pikirannya? Ya nggak gitu dong. Aku cuma pengen nunjukin kalau aku tuh care sama kamu. Beneran? Iya beneran. Ya Allah. Awas kalau bohong nih. Wonder Woman. Jadi gimana nih? Hah? Enggak kok, aku cuma bercanda. Ini sini. Kirain beneran. Habis itu tangan ngepel mulu, mana uratnya keluar lagi. Idi Mas Joy, apa-apaan nih cuma singkong rebus doang. Ih bener-bener deh. Ih, kamu tuh emang gak sayang sama aku. Nih pegang. Ih. Ini apa-apaan sih? Ini singkong salah apaan emangnya? Popi. Popi. Jangan ganggu Poppy. Poppy itu lagi konsen mikir. Dari tadi mukanya emang kayak gitu Mas Mario. Kayak orang mikir, nggak berhenti-berhenti mikirnya. Popi, Popi. Mas Mario, tadi Poppy bilang apa? Poppy itu lagi konsen mikir, jangan diganggu. Oh, lagi konsen mikir. Emang Popi mikir apaan? Jadi gini Mas Mario, Poppy tuh lagi mikir ide acara buat ulang tahun cewek holik nanti. Kalau misalnya idenya nggak dapet, nanti Poppy dimarah-marahin sama Mbak Bita. Gimana ya Mas Mario punya ide nggak? Tadi bilangnya nggak mau ngomong, ini malah nerocos. Gini Pop, kalau Mario boleh bantu, Mario punya ide cemerlang. Emang idenya Mas Mario apa? Nih, coba deh di kantornya Poppy bikin acara diskon gede-gedean. Dijamin Pop, pasti dagangannya laris manis. Tanya nih, Teh Nita, ya nggak Teh? Bener banget. Di mana-mana nih ya, kalau orang dagang dikasih diskonan pasti laku. Tuh, percaya nggak Pop? Oh? Imelda. Ih, jangan ngambek dong. Emang kenapa kalau masih ngambek? Hah? Ya nggak apa-apa juga sih. Kan aku udah pernah bilang sama kamu, jangan pernah ngelihat dari isinya. Tapi lihat dong, dari bentuk pengorbanan dan ketulusan aku. Iya, tapi nggak singkong rebus juga kali. Mana aku tahu kalau kamu nggak doyan singkong. Lagian kan bisa request. Apa kek? Aduh, besok-besok aku bawain yang spesial deh buat kamu. Bener? Beneran? Masa bohong? Senyum dong. Dikit lagi boleh gak? Aduh, gitu dong baru cantik. Emang sebelumnya nggak cantik? Ya cantik kali. Hah? Iya gimana sih? Pok mulu. Ya udah, sekarang makan deh singkongnya. Imelda! Poppy udah punya ide buat acara ulang tahun nanti. Duh, emang idenya apa sih Mbak Poppy? Idenya adalah gimana kalau kita diskon gede-gedean semua produk, pasti banyak yang suka, banyak deh yang beli, ya kan? Gak akan diterima. Kenapa gitu? Ya iyalah, orang stok produknya udah habis. Gimana kalau bikin konser? Konsernya itu undang deh artis-artis. Pasti rame tuh, pada ngerubungin. Nah, jualin tuh barang-barang. Laris. Ide bagus. Ide bagus. Setuju. Kan udah jadi Joy, ngapain gua gambar lagi? Ya kali aja lu punya ide lain. Udah gua ngasih garasi tuh. Duh. Portfolio mana? Dul, belum. Lu ngapain sih? Enggak kok. Ngapain sih Dul? Ah, sedeng nih anak. Lu ngapain? Wartawan majalah bentar lagi dateng nih. Ya udah sih Dul, santai aja cuy, ya nggak? Tahu. Ini gue santai. Lu kayak mau ketemu siapa aja sih, lebay banget. Aduh, gue takut salah ngomong. Cuy, biar gue aja yang ngomong. Oh, gak banget lu yang ngomong. Barangan lu. Oh, gue paham maksud lo. Lu pengen nyuruh gue ngomong kan? Udah, gue bantuin. Sembarangan, GR banget lu. Nggak sudi gue. Muka lu berdua kan udah sering masuk majalah. Majalah apaan, Dul? Majalah goib. Saya udah punya tema untuk acara ulang tahun nanti. Temanya adalah setahun mempercantik wanita Indonesia. Ada yang punya tema lain? Saya Mbak. Apa? Gimana nanti pas ulang tahun cewek holik kita buat konser, kita undang tuh Mbak artis-artis papan atas, terus kita jualan aja di situ. Gimana? Bagus idenya, tapi mainstream. Gimana kalau kita jalan-jalan aja Mbak? Gak ada hiburannya. Yang lain? Maaf Mbak kalau saya boleh usul. Apa Dev? Lebih baik kita ke panti asuhan aja Mbak. Nah kebetulan di dekat kosan, maksud saya di kontrakan saya itu ada panti asuhan yang kurang layak. Alangkah baiknya kita datang ke sana, kita berbagi dengan mereka, itu lebih berkah buat usaha kita nanti. Setuju! Kalau Poppy salah.